Baho ah. Unsa lang may ilis? Kay ngano man uway man mag-change ta og purper. Kay ngano man ipupo ka. Ako di baho. Ligo ka. Nya gabiin naman. Baho ka ayo. Daghan imong gipupo. Say please. O sige, mag-change ta, mag-wash sa ta dito. O, dayon mag-change ka diaper. Say please, mama. Sige. Ikot na, bali. Baho ah. Kinsay ni Popo? Kinsay ni Popo? Lihi, ligo, lihi. Kinsay ni Popo si Dondon? May Popo ka? Ligo ko. Ligo, hi. Ligo ko, hi. Sige. Go na dito. Kuha na dito tuwalya.